السلام عليكم الإخوان، mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ؟ نتمنى إن شاء الله tirim marra mliḥ, ra kenniw lɛaila nwem, نتمنى ɣa tiri tɛeydem mliḥ. عيدكم مبارك, inni wa x-neggi Bubakr Ɛid, niɣ inni wa x-ngebber, neqqar-asen عيدكم مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير. Usiɣ-d ɣer Nnaḍur a lixwan, turiɣ lǧew n lɛid. Ɣa kurnic n Nnaḍur, ggiɣ-d s nnij n ddura, twariɣ lǧew n lɛid. Iwdan, iḥenjan imeẓyanen, lmuhim, arjef. Lǧew n lɛid aṭas wa neẓri a lixwan, zeg wami d-yiwet kuruna, wa neẓri bu lajwa n lɛid, wa neẓri bu, tfehmem, di kuruna, tuɣa ǧi bu lɛid, bac ad tessnem a lixwan, ca Urupa. Cek xminni wa tẓiǧǧiḍ bu ṣalat lɛid, wa dinni bu lɛid. Xminni i tẓiǧǧiḍ ṣalat lɛid, tenni umi qqan lɛid. Lɛid ameẓyan, lɛid ameqqran, mer wa tẓuǧǧeḍ bu ṣalat lɛid, wa ǧi bu d lɛid a lixwan. ولذلك aseggas-a neẓẓuǧ ṣalat lɛid, الحمد لله, u neẓẓuǧ lmesjidawin, ki ljamaɛa, ki iwdan, ngebber x iwdan. Tuɣa memnuɛ Bubakr Ɛid, memnuɛ ad tẓuǧǧeḍ, walakin xu الحمد لله, tẓuǧǧiḍ, tgebbreḍ mliḥ. Bac d awem-nniɣ a lixwan, aqa-yi di kurnic n Nnaḍur, kurnic n Nnaḍur meɛruf, itɛemmar xmi tiri lǧew ṣṣbeḥ, ttasen-d iwdan di lɛid, ttennḍen, ttawin tarwa-nsen, tiri ɣasen lɛuṭla, 3 iyyam n lɛid, niɣ yumayen n lɛid, ttawin tarwa-nsen bac ad fewwjen cwayt, ad irɛen cwayt lalɛab. Ad awem-qerrbeɣ kamira a lixwan, ad zeɛma uriɣ kenniw. Aqewm a lixwan twaram, mamec twaram aqa-yi di kurnic n Nnaḍur, kurnic n Nnaḍur, aqewm mamec igga ɣar weqt-a. Ha. Ajwa, iwdan ttarɛan, ttennḍen. الحمد لله الإخوان، الحمد لله على كل حال. Waxxa tuɣa leɛwam nneɣni tuɣa wa ntḥissi ca ak lɛid, walakin xu الحمد لله, idwer-d lweqt-nni i zi ɣa nḥiss ak lɛid. Fehmem a lixwan? Iwdan ttasen ttarɛan a lixwan, ttennḍen, الحمد لله. Aqewm a lixwan, mazal aqa-yi di kurnic. Ttennḍeɣ bac awem-d-ssneɣ lajwa. Aqewm. على الساحة الدولية بخبرين. الأول يتعلق بتحذير منظمة الصحة العالمية في تقرير جديد من انتشار Aqewm ha lkurnic. في أوروبا، حيث يحصد أرواح أكثر من مليون شخص سنويا، عملية تتشاء معدلات الركوب في الارتفاع، في حين حالة Twaram a lixwan, xzar. Kurnic iɛemmar. ونحن مع التقرير الذي يخصصه الزميل حميد الزموري لأخبار المنظمة الوطنية وكذا. Diha bulisiya tqeḍɛeɣ a lixwan bac wa itegg bu brusi, ca ad ɛeqbeɣ ɛawed. Aqewm a lixwan, ɛduɣ bulisiya-nni, porque juma tewqeɛ-ayi. Xeddseɣ 600 duru, 30 uru i xeddseɣ x ttilifun. Xminni tekkes ttilifun, tessawar zzayes, niɣ tṣewwaḍ, niɣ ca n ḥajet, teggen ca brusi a lixwan, wa d isburɛad qaɛ. Inni أقسم بالله ḥama txeddseḍ, uḥreɣ ḥajiɣ-as dinni, yemmu. Inni wellah ḥama txeddseḍ, أقسم بالله ḥama txeddseḍ, u xeddseɣ-as. Nniɣ-as aɣ ca 600 duru, d unni netta, Allah iɛawen. Aqewm lajwa di kurnic a lixwan. منظمة الصحة العالمية تعلن تلقيها باستمرار. Twaram a lixwan, aqewm iwdan tteffɣen ttarɛan. Aqewm a lixwan. Ggiɣ-awem-d lǧew nhar-a kurnic, twarid di lɛid. Iḍennaḍ ad tafeḍ wa iɛemmar ca mliḥ, iḍennaḍ, walakin nhar-a iɛemmar mliḥ. Iḍennaḍ tuɣa d lɛid, qa twarid. Izumbiyen uya nhar a lixwan. Izumbiyen d uɣrad. Uya nhar. Aqewm a lixwan, ɛeqbeɣ-d ak ubrid nneɣni bac ad zeɛma uriɣ jjihet-a ɛawed. Ana. Aqewm a lixwan. Ana. Samḥem-ayi mara itɛejji cwayt tilifun, akun dahwa. Amar win tuɣa iɛawen ci ɛaycin f trahin rfaq, itetti di corniche. Itetti zumbiya nit. Bṣeḥt-k a zumbiya. Bnadem itegg rqehwa, itegg ɣawani rɛid. Ak imeddukar-nnes, ɛawed tiḥramin ak tmeddukar ɛawed, jar-asent, teggent amerqi. Rxu qa rqehwa a lixwan, qa wa ǧi bu n iryazen war, rxu rqehwa n temɣarin n Marikan, testiwrad di nnaḍa, rxu, mamec as-qqan, rqehwa tɛemmar kta zi, mamec as-qqan, timɣarin tɛemmar rqehwa kta zi iryazen. Marikan ɣa-s lmeɛqul. Iy wallah, ma truḥed ɣar rqhawi-nni n Nnaḍa, corniche n Nnaḍa, ami ɣa tafed tiḥramin kta mi ɣa tafed iryazen di ḥram. Iwa, rxu kur lweqt s lweqt-nnes a lixwan. Rxu ura taḥramt teɛjeb-as cwayt ad teffeɣ, teɛjeb-as ad tessarar ura nettat, ad tegg rqehwa ak tmeddukar-nnes. Qa wa ǧi bu iryazen waha i ɣ-yeǧǧa winat. Qum a lixwan, d amcan-a iɛemmaren aṭas. Amcan-a iɛemmar aṭas, fi lḥaqiqa. Twaram a lixwan? Amcan-a jjiht n Club. Ggiɣ-d zzay-wem ijj n ddura ɣa xfifa waha a lixwan, xfifa waha, xfifa. Bac ad tẓam ura kenni, ad txzam corniche n Nnaḍur. Ɣawani nhar n rɛid, itiri iɛemmar. Naqum a lixwan. Qa beddeɣ ɣa stop. Ssaɣeɣ vidéo bac ad neksi ɛawed cwayt ɛawed ssaɛa. Lḥayat tdewwer ɣar ṭṭabiɛa-nnes a lixwan, ma kayen la corona la winat. Lmeɣrib wa nessin cḥar wa nesri x corona, qa. Wa nessin cḥar iɛannin corona, ura cḥar itmettan, ura ṣafi, rxu degnni ikkes wa yeqqim ca. Aqewm iwdan, ticmamin walu, lmuhim, lḥemdulillah. Yaɣa wa rbiɛ a lixwan. Ɛduɣ-d policier-nni a lixwan ɛawed, aqewm yak ubrid. Bac ad neksi ɛawed l'ajwa ɛawed. Twaram a lixwan, iwdan mujud, tbarek Allah. Ggwan, niweḍ ɣar Club, rxu ɣar rqehwa n Club. Ggwan naweḍ ɣar umcan-nneɣ. Tuɣa iḥca-yi-d policier-nni. Akka xas wallah ma ẓriɣ. Atiri xeddseɣ ijj n 600 duru ɛawed. Izumbiyen, izumbiyen. Aw, yani izumbiyen nhar-a. Tamcant-a tɛemma ɛawed a lixwan, aqewm tamcant-a, acḥal tɛemmani. Tiran diha iḥram. Twaram? Qewm tiran diha. Aqewm amrabeḍ n Sidi Ɛli. Amrabeḍ n Sidi Ɛli. Sidi, sidi. Wa ssin mani s Ɛli-nni dinni qa. Awar da a lixwan, ntmenna tiri yeɛjeb-wem vidéo, tiri yeɛjeb-wem ljawla-nni zzay-wem ggiɣ rxu di corniche n Nnaḍur, ɣawani rɛid s nnhar. Ɣawani rɛid s nnhar, itweqqiɛ cwayt n rrawaj, iḥram teffɣent, tiḥramin, timɣarin ak iryazen-nsent, teffɣent-id msakinat, tfujent cwayt, mara ɣas ca lɛuṭla, niɣ d lmuwaḍḍifa, niɣ mayemmi wa tessufuɣed tamɣart-nnec, cchar nettat tesnannay-ac di kuzina, mayemmi wa tessufuɣed ɣawani rɛid, ad tessarar ura nettat, ad tecc di barra, ad tecc tacos, ad tecc, lmuhim, ad tesfarḥed nnhar-nni, tesfarḥed, mayemmi, porque cchar ikmer, meskina, nettat, cchar ikmer, rǧu ad ɛedreɣ kamira. Cchar ikmer, nettat tesnannay-ac di kuzina, maɣar lla wa tt-nessufuɣ ijj n nnhar, bac ura nettat ad traḥ ad tfuj cwayt, ad tecc di barra, ad traḥ ad tessara. Lmuhim, ad teffeɣ nhar-nni tfuj a lixwan. War da a lixwan, ntmenna tiri yeɛjeb-wem vidéo-ya. Ar ca n vidéo nneɣni in ca Allah. D wa d corniche n Nnaḍur nhar-a, iɛemma, Illa rebɛa n lmexluqat, لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Wenni wa xas nessiwir ca, mexluqat ɣariba, ɣariba, ɣariba. U tmenniɣ lhidaya, tmenniɣ, muhim, nra ma nessiwer. A kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lixwan, tɛizzem xafi s wur. Mayemmi zun d-ggiɣ ljewla-ya di Corniche n Nnaḍur, samḥem ma wa days ṭewwleɣ ca di ljewla-ya. In ca Allah, ar ca nhar nneɣni ɛawed, ad negg ca n vidéo ɛawed, ad awem-yeɛjeb ɛawed. Tmenniɣ lixwan, wenni ɣa iẓarn vidéo, ad igg like, ad ikumunti di ṣṣbeḥ, u ar ca n vidéo nneɣni in ca Allah. والسلام عليكم.